Maitei, maitei horyvéva, mba'éichapa, mba'éichapa, hi'ãnte ñane ko'ẽ porã ñaiméma arapo jueves 11 de junio del 2026 che irũnguéra ko'ẽ ohóvo mbeguekatu hi'ãite ñane ko'ẽ porãmi avei opa mba'e ñande ñaisãmbyhýtava ko arapópe tosẽ porãmbaite ñandéve Ñandejára ko'ieténte Tañanemoirũ ha tañanderovasa, ñañeha'ãkena che irũnguéra, ñamoĩ ichupe tenonderãitépe, opa mba'épe ha opa mba'erãme ñande rekovépe upéicharamo osẽ porãmbaitéta ñandéve ñane rembiapo. Ko árape niko hína hi'aramboty che angirũ marangatu ha katupyryete mbo'ehára Marisol Centurión Benítez, vy'apavẽ ndéve g̃uarã che irũ akoieténte Ñandejára tanemoirũ, tanderovasa ha tohupytykapaite ndéve nde kareyvoty. Ha aníkena pende resarái che irũnguéra ko che py'aite guive pohayhu.